Yn y sesiwn heddi, byddai'n edrych dros gwaith TGAU Mathemateg yn benodol i'r rhain Canolradd. O'r cwrs Mathemateg, fi wedi tynnu mas o'r manyleb adran hyn, edrych ar unedau metrig, safonol ar gyfer hyd, mas a chynhwysedd. Mae yna elfen o defnyddio'r cloc, ond byddwn ni ddim yn edrych ar hyn heddi. Edrych ar perthynas rhwng hyd, mas a cynhwysedd, yn ogystal ar arwynebedd a chyfaint. A fi wedi gweld mewn lot o gwestiynau TGAU, mae yna disgwyliadau arnoch chi i cyfnewid rhwng hyd, mas, arwynebedd a chyfaint. A mae'r sgil hyn yn trosglwyddo i nid jyst cwestiynau specific, ond cwestiynau ar draws y papur o'r dechrau i ddiwedd. Felly fi wedi penderfynu i wneud sesiwn bach sy'n edrych ar y sgiliau arwynebedd, newid unedau, ac yn y blaen. Ni'n mynd i edrych ar newid rhwng unedau, enghraifft kilometr mewn i milltiroedd, ac hefyd kilogramau i pwys neu litrau i peintiau neu galwyni. A byddwn ni'n defnyddio'r syniad o 8 kilometr yn bron yn hafel i 5 milltir i gyfnewid rhwng unedau, ac hefyd 1 litr bron yn hafel i 1.75 peint. Yn y manyleb, beth arall fi wedi ffocysu arno yw pethau fel defnyddio'r fformulau gywir ar gyfer hyd, arwynebedd, neu hefyd edrych ar y perimeter. Mae disgwyl arnyn ni edrych ar cyflymder, dwysedd, a dwysedd poblogaidd. Ac os chi'n mynd ar y wefan e-sgol Carlem Cymru, bydd chi'n gweld fy mod i wedi gwneud sesiwn yn barod ar hyn, felly ewch i'r wefan os chi'n mynd edrych dros hyn. Hefyd, fi wedi gwneud sesiwn ar hwn, felly mae digon i gyfeirio ato fan hyn. Bydd ni'n hefyd yn gweithio tuag at cyfrifo perimeter ac arwynebedd sgwariau, petriau, trionglau a gwahanol siapau. Felly, fi wedi tynnu mas 5 peth i edrych arno heddi. Unedau metrig safonol, newid rhwng unedau, enghraifft litr i peint, gwahaniaethu rhwng y hyd, arwynebedd a chyfaint mwyn defnyddio'r perthynas rhwngddyn nhw i gyfrifo cwestiynau, ac hefyd trawsnewid unedau. Felly, jyst i atgoffa ein hunan, sut i newid rhwng hyd? Wel, mae'r unedau byddwch chi'n fach yn gweld yw kilometr, metr, centimetr ac milimetr. Dyma rai mwyaf cyffredin. I mynd o kilometr lawr i metr, ni'n lluosi gyda 1000. O metr i centimetr, chi'n lluosi gyda 100. Centimetr i milimetr, chi'n lluosi gyda 10. Os ni'n gweithio'r ffordd arall rownd, beth bydd ni'n gweld yw os oedd 1 milimetr gyda ni, bydd rhaid o rannu gyda 10. I mynd i centimetr, os oedd centimetr gyda ni, ni'n rannu gyda 100. Ac os chi'n gweld y patrwm erbyn hyn, rannu gyda 1000. Gweld bod y ffactor o 10 yn cynyddu pob tro. So mae 1-0 rhwng milimetr i centimetr, mae 2-0 rhwng centimetr i metr, ac 3-0 o metr i kilometr. Wrth defnyddio hyd, mae cwestiynau cybac hefyd yn gallu defnyddio milltiroedd. Os maen nhw'n defnyddio milltiroedd, mae disgwyl arnoch chi i gofio ac i ddefnyddio'r bod 1 filltir yn hafal i 1.6 kilometr, neu bod 5 filltir yn hafal i 8 kilometr. Os ni'n meddwl am hyn, ni hefyd gallu rhoi lawr bod 1 filltir bron yn hafal i 1600. Nid kilometr tro hyn, ond metr. So felly, mae cwestiynau gallu gofyn am unrhyw uned rhwng kilometr, metr, centimetr a mili, ac wedyn cyfnewid mewn i milltiroedd neu'r ffordd arall rownd. Hefyd, wrth edrych ar mas,
bydd disgwyl i chi newid rhwng kilograms a grams neu milligrams. Sylweddoli tro hyn wrth mynd o tannell i kilograms. Ni'n lluosi gyda 1000, kilograms i grams, lluosi gyda 1000, grams i milligrams, lluosi gyda 1000 eto. Felly, tro hyn, mae'r pŵer yr un peth pob tro. Ni'n lluosi gyda 1000. Wrth gweithio nôl lan i tannell, ni'n rannu gyda 1000 pob tro. Neu os ni'n ceisio neidio o kilograms i milligrams, ni'n gallu lluosi gyda 60, felly 1,000,000. Os ni'n cyfnewid rhwng grams i pwys, bydd disgwyl i ni ddefnyddio 2.2 pwys yn haflu 1 kilogram. Cynhwysedd, litr a milliliters yw beth byddwch chi'n gweld fel arfer, ac i gyfnewid rhwng liters a milliliters, bydd disgwyl i ni lluosi gyda 1000 rhwng liters i milliliters neu rannu gyda 1000. Felly mae cynhwysedd ac mas yn tebyg iawn. Mae'r pŵer yn 1000 pob tro. Mae hyd yw ble mae rhaid i chi fod yn ofalus rhwng centimetr, milimetr ac gwerth metr. Yn y hyd, ni'n gorfod cyfnewid rhwng metr i milltiroedd, mas ni'n cyfnewid rhwng grams i pwys, ac yn y cynhwysydd, bydd disgwyl i ni gofio sut i gyfnewid rhwng litr i peint, ble mae 1 litr yn haflu 1.75 peint, neu mae 1 peint yn haflu 0.57 litr. Os ni moyn unedau mwy o faint, bydd 1 galwyn yn haflu 4.5 litr, neu ni'n gallu dweud bod 1 dros 4.5 galwyn yn hafal i 1 litr. Y ffordd gorau o ddefnyddio rein yw i edrych ar cyn papurau i neidio syth mewn i gwestiwn. Cwestiwn fel hyn, ble mae 3 rhif gen ni, felly ni'n mynd i roi cyfle i chi i gwasgu pause, gweithio trwy'r cwestiwn wedyn dod nôl i weld os chi wedi defnyddio'r ffurf gywir. Drwy fynegu pob maint isod mewn litrau yn gyntaf, cyfrifwch beth yw cymydr y 3 maint. Felly torri'r cwestiwn lawr. So, pob maint isod mewn litrau yn gyntaf. Felly, mae 3 rhif gyda ni, 1.25 litr, so mewn litrs yn barod, 2.73 peint, nid mewn litrs, 1,615 milliliters, nid mewn litrs. Mae rhaid ni cyfnewid rein yn gyntaf, ac wedyn cyfrifwch cymydr y 3 maint. Felly'r cam gyntaf yw i ddewis naill ai 1 neu 2 ac cyfnewid hwn i litrs. Os ni'n ffocysu ar y peint yn gyntaf, mae rhaid ni cofio bod 1 litr yn hafal i 1.75 peint. Felly, mae 2.73 peint o rannu gyda 1.75 yn mynd i bod yn hafal i werth 2.73 mewn litr. A mae hwn yn hafal i 1.56 litr. Felly ni gallu dod nôl i fan hyn, 1.56 litr. Ni wedi dangos yn glir y camau ac sut ni'n cyfnewid. Ni nawr yn gallu mynd i'r rhif 2 a cofiwch i mynd o milliliters i liters. Mae rhaid i ni rannu gydag 1000. Felly ni'n cymryd 1.615 rannu gyda 1000 a ni'n just symud y lle degol i fod yn 1.615 litr. Felly ni'n gwneud hanner gyntaf y cwestiwn.
Ni wedi ysgrifennu'r dau werth mewn litr, na mae pob rhif yn litr, a ni gallu torri'r cwestiwn mewn i'r ran nesaf. Cymydr yn mynd i bod yn hafal i'r 3 gwerth wedi ei adio, wedyn rannu gyda'r 3. Felly, wneud yn glir, 1.25 adio 1.56 adio 1.615. Ni chi rannu hyn efo 3. Os chi'n defnyddio'r cyfrifiannau i gyfrifo hwn, cofiwch weithiau i gyfrifo'r llinell top ac wedyn gwasgu equals a wedyn mynd nôl i rannu gyda 3, neu defnyddiwch cronfachau, neu defnyddio'r botwm ar y cyfrifiannau i sicrhau bod y camau yn glir. Bydd hyn yn hafal i 1.475 litr. Hynny chi'n mynd nôl i'r cwestiwn ac i osod ateb ni. Felly mae 1.475 litr yw'r ateb cymydr 3 gwerth. Ond i gyrraedd y ateb, ni wedi defnyddio'r newid mewn litr i peint, ac ni hefyd wedi defnyddio'r newid rhwng mililitr i litr. So unrhyw cwestiwn fel hyn sydd yn gweithio mewn grams neu centimetrau, mae modd i ni defnyddio'r un dull i ateb cwestiwn fel hyn. Felly'r cwestiwn nesaf yw i edrych ar beth am siapau. So ni'n hapus nawr trwy gweithio trwy unedau, ond beth am edrych ar siapau, ble mae'r unedau hefyd yn bwysig. Felly, os chi'n mynd nôl i'r sesiwn arall fi wedi wneud o blaen ar siapau, fi wedi tynnu mewn pob siap a ni'n mynd dros nhw'n eitha gyflym, ond tro hyn, ni'n mynd i edrych ar dimension. So, cyfaint cuboid fan hyn, pa fath o unedau yn ni'n disgwyl gweld. So, mewn cwestiynau neu fel ateb, bydd ni'n disgwyl gweld metr cubed, neu centimetr i bwer 3. Oherwydd mae cuboid cyfaint yn cael ei cyfrifo gan hyd, llosi i'r lled, llosi gyda uchder. Felly, metr, metr, metr. Felly mae hwn yn uned 3 dimension. Ond cwestiynau gallu gofyn ble mae nhw'n rhoi'r hyd mewn metrau, ond maen nhw'n rhoi'r lled mewn centimetrau ac yr uchder mewn milimetr. Felly ni'n gallu defnyddio'r sgil i gyfnewid pob uned mewn i metr ac wedyn cyfrifo'r cyfaint. Os ni'n edrych ar sffer, beth ni'n gweld, mae'r hafalud sy'n cael ei roi ni yw 4 trian pi llosi gyda'r radius cubed, a ni'n disgwyl gweld unedau tebyg o metr cubed neu centimetr cubed. Ond beth ni'n gweld fan hyn, mae'r radius cubed yn sicrhau bod ni'n deall bod hwn yn 3 dimension oherwydd mae yna ffactor o 3 radius yn cael ei llosi, sef metr, metr, metr eto. Felly mae'n gwneud synnwyr os maen nhw'n rhoi'r unedau syml i ni, neu os maen nhw'n rhoi'r radius mewn centimetr yn gofyn am ateb mewn metr wedi cubed, mae'n modd i ni wneud hyn. Os ni'n edrych ar cyfaint cylinder, ydy'r cyfaint cylinder yn gwneud synnwyr? Wel, cyfaint eto, ni'n chwilio am metr cubed, neu centimetr i bwer 3. Ac bydd hyn yn hafal i pi llosi gyda radius wedi sgwario, llosi gyda uchder. Does dim uned ar gyfer pi, mae'r radius wedi sgwario yn hafal i'r metr wedi sgwario, ac mae'r uchder yn unedau o metr. Felly ni allu gweld bod 3 gwerth metr yn mynd mewn i'r hafaliad, felly mae cyfaint cylinder yn hafaliad 3 dimension sydd yn rhoi ateb o metr cubed neu millimetr cubed.
Yn yr un modd, os ni'n edrych ar cyfaint prism, mae hyn yn eitha glir os ni'n edrych ar arwynebedd y trawstoriad, sef arwynebedd yw'r lled lluosau uchder neu hyd lluosau lled, felly 2 dimensiwn. Lluosi gyda'r hyd sydd 1 dimensiwn, felly mae yna 3 dimensiwn i bwydo mewn i cyfaint sydd yn gywir. Felly, cwestiynau tebyg i hyn sydd yn weithiau'n gofyn i chi, yn lle gyfrifo'r cyfaint y cuboid, falle bod nhw'n gofyn i chi cyfrifo'r holl arwynebedd y cuboid. Beth dylai'r unedau fod ar gyfer arwynebedd? Os ni'n meddwl, metr wedi sgwario neu centimetr wedi sgwario yn neud synnwyr. Felly, i ddatrys rhywbeth fel arwynebedd yn lle cyfaint, bydd rhaid i chi torri hyn lawr mewn i rannau penodol. Felly, os ni'n edrych, beth sydd gyda ni yw 6 ochr ar y cuboid, a o dros y 6 ochr, mae un ochr yn cael ei adlewyrchu ar y 2 ymyl fan hyn. Felly'r ochr chwith ar dde yn hafal, neu'r blaen ac y cefn yn hafal, ac hefyd yw'r top a'r gwaelod yn hafal. Felly, beth byddwch chi'n gweld yw mae'r arwynebedd yn cymysgedd o 2, oherwydd chwith ar dde, 2 lluosi gyda'r hyd lluosi gyda'r lled. Adio gyda 2 ffactor, gallu bod yn top a'r gwaelod o'r lled lluosi gyda'r uchder tro hyn. Adio 2, ond tro hyn, hyd lluosi gyda'r uchder. Ac os ni'n edrych ar beth ni newydd wneud, ni wedi ysgrifennu allan cyfres o metr lluosi gyda metr. Ni wedi ysgrifennu metr lluosi gyda metr eto, ac metr lluosi gyda metr. Felly, mae pob un o'r ein yn metr wedi sgwario, sydd yn gywir. So, ffordd ni'n torri cwestiwn lawr yn gwneud synnwyr os ni'n edrych ar y dimensiwn y cwestiwn, ble ni'n torri lawr pob arwyneb y ciwb. Os ni'n defnyddio'r hafaliad ar gyfer arwyneb sffer, beth byddwn ni'n gweld yw 4 pi lluosi gyda'r radios i bŵer 2. A ni'n gweld dim uned ar gyfer 4 pi, felly radios wedi sgwario yw metr, neu'r centimetr, neu milimetr, ond pob un i bŵer 2. Felly, os ni'n symud i cwestiwn sy'n gofyn i ni gyfrifo lled ac arwynebedd neu perimeter, byddwn ni'n gallu canolbwyntio ar yr unedau wrth ni gweithio'r cwestiwn. Cofiwch, defnyddiwch y cyfle cwestiwn cyn dod nôl i'r ateb. Felly, beth sydd gyda ni yw cwestiwn ble mae'r hyd petriol yn ddwbl lled y petriol. Felly, mae'r hyd yn ddwbl y lled. So, wneud chi roi lawr hyd gorfod bod gwerth 2 gwaith mwy na'r lled. Mae'r arwynebedd y petriol gorfod bod fwy na 60 centimetr i pŵer 2. Ac mae'r perimeter ar yr petriol gorfod bod llai na 40 centimetr. Felly, yn y cwestiwn hyn, beth ni'n edrych arno yw siap petriol, sef siap 2 dimensiwn. Mae'r arwynebedd yn mynd i cael ei fesu mewn centimetr wedi sgwario, a mae'r unedau sydd wedi cael ei roi ni ar gyfer unrhyw uned hyd fel perimeter hefyd mewn centimetr. So, dim angen newid gwerthoedd. Rhowch hyd a lled posibl ar gyfer y petriol.
Cyfrifwch arwynebedd a pherimetr y petriol hwn. Mae rhaid dangos eich holl waith cyfrifo. Defnyddiwch y lle yn y cwestiwn, fel arfer mae digon o le i weithio y cwestiwn allan, ond os ni'n mynd i'r gwybodaeth, ni'n gallu ceisio torri'r cwestiwn lawr. Felly, beth sydd gyda ni yw problem ble mae rhaid ni dod o hyd i'r hyd a'r lled ar gyfer y petriol. Felly, sut ni'n cael arwynebedd o hyn? Beth ni'n neud? Ni'n just neud hyd llosi y lled. Felly, mae dau rif sy'n cael ei llosi yn mynd i fod yn fwy na 60. Ond wedyn, beth yw'r perimeter? Wel, mae perimeter yw'r hyd rownd i'r lled, nôl hyd eto, ac lled eto, ond ni'n ddim yn llosi, beth ni'n neud yw ni'n neud hyd, adio, lled, adio, hyd, adio, lled, i cael gwerth sydd yn llai na 40. Felly, cwestiwn fel hyn, ble mae'r ateb ddim yn amlwg, ond mae'n amlwg bod rhaid i ni roi gwerthoedd mewn, mae tabl yn defnyddio. Ni'n gallu defnyddio tabl ar gyfer hyd a lled, ble ni'n gallu ragfynegu cwbl o werthoedd, ac pob tro mae werth i ni cyfrifo'r arwynebedd ac hefyd y perimeter, nes bod y gyfanion, sef mwy na 60, llai na 40, ond mae'r lled yn 2 gwaith llai na'r hyd. Felly, os ni'n dechrau gyda rif fel 10 a 5, rifau syml i ddechrau gyda, bydd yr arwynebedd, sef y hyd llosi y lled, 10 llosi y 5 yn hafal i 50, sydd ddim yn fwy na 60, felly does dim angen cyfrifo'r perimeter. Os ni nawr yn cynyddu hyn, so wneud chi cynyddu 1 ar y tro, neu 2 ar y tro, beth bydd gen ni yw 11, ond tro hyn, nid 4, ond 11, mae rifau od yn anodd i hyneru, a ni ddim moyn gweithio lawr mewn lle degol. Felly, os fi'n newid y beiro, mae'n amlwg bod e'n lot hawsach i gadw at rifau fel 12, ond hanner 12 yw 6. Ni'n gallu gwneud 12 llosi y 6. Bydd hyn yn hafal i 12 llosi y 6 yw 72. A bydd y perimeter yn hafal i 12 adio 6, adio 12, adio 6. A bydd hyn yn hafal i 36. Felly, mae 72 yn fwy na 60, mae 36 yn llai na 40, felly mae hyn yn gweithio. Mynd nôl, sicrhau bod 12 yn 2 waith y maint 6, a beth ni'n gweld bod hyn yn ateb sydd yn gweithio. Felly 12, 6, arwynebedd o 72, perimeter o 36. Sicrhau bod ni'n rhoi'r atebion yn y llefydd gywir, felly'r centimetr sgwâr arwynebedd yn 72, a ni'n hapus bod ni wedi gweithio pob un allan. Cwestiwn nesaf, eto defnyddio siapau, ond tro hyn, yn lle gofyn am gweithio gyda cymedr, arwynebedd neu'r perimeter, bydd ni'n gweithio gyda cyfaint ac hefyd cymhareb. Felly, mae lot o gwestiynau hyn yn tynnu mewn sgiliau arall mathemateg. Felly, dechrau bant gyda'r uchder sylinder yw 24.8. Siap sylinder gyda ni o 24.8. Mae'r cymhareb, diameter y sylinder i uchder yw 3 i 2.
Felly mae hwn yn golygu bod y siap 24.8 yn 3 i 2 gyda'r diameter. Darganfyddwch beth yw cyfaint y cylinder. Rhowch eich ateb yn gywir i 2 ffigur ystyrlon. Felly eto, sylweddoli mae'r cwestiwn gofyn ni i tynnu mewn sgiliau ni wedi defnyddio'n barod a dangos eich holl gwaith cyfrifol. Felly, ewch i'r nôl i'r cymhareb o 3 i 2. Mae hyn yn golygu bod y diameter yn gwerth 3 i'r uchder o 2. Neu, os ni'n ceisio ysgrifennu lawr, ni'n gallu ceisio roi'r cylindrau fel hwn, a'r ymyl yn erbyn ymyl, neu i fyny os mae'n digon glir. Os ni'n sefyll nhw ar ben ei gilydd, so 1 cylinder, 2 cylinder, 3, 4, 5. Mae'r 3 sydd fan hyn yw'r gwerth yr uchder, ac bydd y 2 sydd i fan hyn yn hafel i'r hyd o'r top i gwaelod i ffwrdd o'r diameter. Felly, os ni'n cyfrifo'r gwerth yr holl hyd, neu hyd un bloc, ni'n gallu cyfrifo'r hyd 5 ohonyn nhw i weithio allan y 3. Felly, cymryd y 24.8, sef hyd fan hyn, rhannu gyda 2, yn rhoi ateb o 12.4 cm, sydd yn hafal i'r gwerth uchder 1 bloc. Ni nawr yn gallu lluosi gyda 3, 12.4, lluosi gyda 3, yn hafal i 37.2 cm, ac bydd hyn yn hafal i'r diameter. Felly mae'r rhan gyntaf y cwestiwn yw i geisio defnyddio'r syniad am cymhareb i weithio gyda'r unig gwybodaeth sydd gennym ni, sef yr uchder y cylinder. Nawr mae diameter gyda ni, ni'n gallu mynd nôl i'r hafaliad o gyfer cyfaint, ond cyfaint cylinder. Felly, mae rhaid ni cael arwynebedd y cylch, lluosi gyda'r uchder. Felly, arwynebedd cylch yw pi, cofiwch ni'n wirio'r dimension, pi lluosi gyda'r radius wedi sgwario, lluosi gyda'r uchder. A ni'n gallu mewnbynnu pi lluosi gyda'r diameter rannu gyda 2, felly ni'n gallu rhoi lawr 18.6 wedi sgwario. Beth ni wedi wneud yw 37.2 rannu gyda 2, cael radius. Y cam olaf, lluosi gyda'r uchder. Mae'r uchder 1 cylinder yn 24.8, a mae ateb o 269.24.262 centimetr cubed. Mae'r cwestiwn yn gofyn am 2 ffigur ystyrlon, felly ni gallu edrych 2 ffigur, ond cofiwch mae rhaid ni talgrynu, felly 27,000, so 27,000 centimetr cubed. A ni gallu ysgrifennu lawr i 2 ffigur ystyrlon. Felly, cwestiwn 5 marc sydd yn gofyn I ni defnyddio'r syniadau ar gyfer cyfaint ac unedau, hefyd yn tynnu mewn cymhareb ac ein dull o ysgrifennu mewn ffigurau ystyrlon. Cwestiwn olaf sydd gennym ni cyn symud i'r
cwestiynau nesaf neu'r rhan nesaf yw algebra yn cael ei tynnu mewn i siapau 3 dimension. Cwestiwn hyn yn syml os oedd y rifau i gyd i cael ei roi ni. Felly, beth sydd gyda ni yw cuboid ble mae'r hyd yn 5, ond mae'r lled yn gwerth x. Mae'r uchder yn x wedi sgwario adio 3, ond mae'r cyfaint i cael ei gyfrifo i ni o 132 cm3. Mae un marc yn cael ei roi os ni'n gallu dangos fod 5x wedi cubed adio 15x yn hafel i 132. Felly, os ni'n gweld fan hyn, mae'r 132 yn hafel i'r cyfaint. Felly, beth am ysgrifennu'r hafaliad lawr ar gyfer cyfaint a wedyn mewnbynnu'r termau. Felly, cyfaint yn hafel i'r hyd, llosi gyda'r lled, llosi gyda uchder. Mae hyd yn 5, llosi gyda lled o x, llosi gyda uchder o x wedi sgwario adio 3. Mae hyn yn symleiddio i 5x, x wedi sgwario adio 3. Cofiwch bod gwerth y cyfaint i 132, felly'r cam nesaf yw i agor y cronfacha. Mae 5x llosi gyda x wedi sgwario yw 5x i bwyd 3. Adio 5x llosi gyda 3 yn hafel i 15x. Felly, un marc trwy defnyddio sgiliau algebra mewn siapau 3 dimension. Ni'n gallu gweld rhywbeth tebyg wrth ni'n gweithio trwyddo, ond yn y 30 munud o'r sesiwn, ni wedi cael digon o gyfle i edrych ar cyn-papurau, ond yn benodol ar sgiliau newid rhwng unedau, litr a paint, a mae'r dull yn gweithio i kilogram, pwys a kilometr a milltiroedd. Felly, jyst dychmygu beth bydd yn newid. Gwahaniaethu rhwng hyd, arwynebedd a chyfaint wrth i ni gweithio trwy cwpl o enghreifftiau sydd yn tynnu mewn cymhareb, cymydr ac rhifau ystyrlon. A ni wedi defnyddio'r perthynas rhwng hyd, mas a cynhwysedd. Cam nesaf yw i edrych ar cwpl o cwestiynau gwahanol sydd yn tynnu mwy mewn gyda'r perimeter a siapau gwahanol. Cyfrifwch cyfanswm y perimeter hanner cylch sydd ar radiws 4 cm. Cymerwch fod pi yn hafel i 3.14. Cofiwch i wasgu pause os ych chi'n gweithio ar y cwestiwn cyn i'r ateb ymddangos, ac wedyn pryd chi'n barod gwasgu play eto. Felly, yn gyntaf, cyfrifwch perimeter hanner cylch sydd ar radiws yn 4 cm. Weithiau mae'n defnyddiol i geisio wneud llun, neu sketch o'r siap ni'n edrych arno. Dyma'r siap ni'n edrych arno, sef hanner cylch, ble mae'r radiws yn 5 cm. Efallai mae werth i ni cofio'r unrhyw hafaliad i gyfrifo elfennau y hyn. Wel, perimeter yw'r pellter o amgylch. Does dim un hafaliad yn rhoi'r perimeter hanner cylch, ond os ni'n cyfrifo'r perimeter cylch cyflawn, a wedyn haneri ateb ni, bydd ni'n gallu cael y perimeter rhan allanol, ac wedyn bydd rhaid ni adio diameter i ateb ni. So felly, beth ni'n mynd i wneud yw cyfrifo'r perimeter cylch llawn, haneri ateb ni i cael gwared ar rhan allanol hyn, ac wedyn ni'n mynd i adio'r diameter i ateb ni. Felly, dechrau gyda'r cylchedd. Mae cylchedd cylch yn hafel i
pi lluosi gyda'r diameter. Fan hyn, maen nhw'n dweud i ddefnyddio 3.14, ond mae'r diameter yn mynd i bod yn 4 lluosi gyda 2, 2 gwaith gwerth y radius. Ac hanner y cylchedd yn mynd i bod yn ateb o hyn, sef 3.14 lluosi gyda'r 8, ond rhannu gyda'r 2. Felly, mae'r gwerth hanner y cylch yn cylchedd rhannu gyda 2, a bydd ateb o 12.56 centimetr gyda ni. Mwyn cael perimeter hanner cylch, mae rhaid ni cymryd y hyd allanol o 12.56 ac adio 8 centimetr, sef y diameter i ateb ni, mwyn cael ateb o 20.56 centimetr. Mae pob cwestiwn sy'n cael ei roi yn y sesiynau calem fi'n creu, fi'n ceisio roi'r atebion i bob un. Felly, os dwi byth yn rhedeg allan o amser, neu chi'n ceisio gweithio trwy'r adnoddau, mae cyfle gyda chi i wirio wrth i chi fynd. Mae'r cwestiwn nesaf yn defnyddio eto y sgil algebra i weithio trwy siapau. Felly, sylweddoli beth sydd gyda ni fan hyn yw 2 siap gwahanol, ond does dim gwerth ar gyfer hyd neu'r lled neu'r sail mewn unedau o centimetr, ond mewn cyfres o rif ac x neu y mewn centimetr. Felly cwestiwn fel hyn, gobeithio os chi'n hapus, fi wedi gwneud enghraifft hwn yn barod. Fi'n symud ymlaen i'r nesaf. Fi ceisio rhoi digon o gwestiynau yn y fideo. Cwestiwn hyn nawr yn 2 arwynebedd, sef 2 sgwar. Mae sgwar gyntaf yn ABCD, y sgwar mwyaf o maint, a sgwar mewnol o PQRS, ac mae un werth i cael ei roi ni, sef y hyd AB o 9 centimetr, ac hefyd arwynebedd sydd wedi cael ei dywachu yn 32 centimetr wedi sgwario, sef yr arwynebedd mewnol hyn. Cofiwch wirio'r unedau, mae'n gwneud synnwyr bod AB yn hyd mewn uned o centimetr. Mae arwynebedd o centimetr wedi sgwario yn gywir ar gyfer yr arwynebedd mewnol hyn, ond nid y sgwar bach. Cyfrifwch hyd P i Q. Felly, 4 marc yn gyntaf meddwl am y siapau. Os maen nhw'n sgwariau, beth mae hyn yn golygu? Mae hyn yn golygu bod ochrau AB yn hafel i DC yn hafel i AD yn hafel i BC. Felly mae sgwar hyn yn 9 yn erbyn 9. Ac yn yr un modd, bydd PQ yn hafel i PS, SA a Q oherwydd maen nhw'n siapau sgwar. Felly, os ni'n dechrau trwy defnyddio'r 9 i gyfrifo'r arwynebedd y siap mawr, sef A, B, C, D, dyna lle positif i ddechrau. Felly, 9 lluosi gyda 9 yw 81 centimetr wedi sgwario. Felly, beth sydd gyda ni nawr yw'r syniad bod yr holl arwynebedd tu fewn y sgwar mawr yn 81 centimetr. Ond mae 32 centimetr yw'r arwynebedd y sgwar mawr heb y sgwar bach.
Felly, gan defnyddio'r wybodaeth sydd gen ni, ni gallu tynnu'r arwynebedd sydd wedi tywallu i ffwrdd o ateb ni i gyfrifo'r arwynebedd y sgwâr mewnol. Ac os ni'n cyfrifo'r arwynebedd y sgwâr mewnol, ni'n gwybod bod yr ochrau yn hafel i gilydd. Ac os mae'r ochrau'n hafel i gilydd, mae'n modd i ni datrys gwerth y ddwy ochr. Felly, os ni'n cymryd yr arwynebedd a b c d a tynnu'r gwerth i ffwrdd o 32, bydd ni'n cyfrifo'r arwynebedd mewnol, yr arwynebedd P, Q, R, S. Felly mae'r 81 hyn tynnu'r 32 yn hafal i 49. Felly, mae'r arwynebedd mewnol hyn yn hafal i 49. So mae'r sgwâr P, Q, R, S yn 49 centimetr wedi sgwario. Os ni'n edrych ar y siap sydd gen ni, mae'r 49 centimetr wedi sgwario yn mynd i bod yn hafal i'r ochrau P, Q, lluosi gyda P, S. Ond, siap sgwâr, mae hyn yn golygu bod PQ yn hafal i PS. Felly, ni'n gallu ysgrifennu bod 49 yn hafal i PQ wedi sgwario. A gwrthwyneb y sgwario yw i ail isradd. Felly, ail isradd 49 yn hafal i PQ. Felly, mae'r hyd PQ, sef nod y cwestiwn, yw ail isradd 49, felly 7 centimetr. Os ni nawr yn chwilio am fwy o cwestiynau, beth am edrych ar trawsnewid unedau, neu defnyddio mwy o'r perthnasau rhwng hyd, mas a cynhwysydd. Ond, yn y 42 munud o'r sesiwn heddi, ni wedi edrych ar unedau metrig ac newid rhwng metrig i unedau fel milltir, kilogram a pwys ac hefyd litr a'r paint. Ni wedi gwahaniaethu rhwng hyd, arwynebedd a chyfaint. Ni wedi edrych dros y siapau tebygol mewn cybac ac lot o gwestiynau heddi o sut i ddatrys nhw. Ni wedi defnyddio'r perthynas rhwng hyd, mas a chynhwysydd a gweithio gyda'r cymydr, perimetr i ddatrys cwestiynau a ni hefyd wedi edrych ar trawsnewid unedau. Mae cwbl o cwestiynau ar ôl gen i. Y cwestiwn olaf fi moyn wneud yn y sesiwn heddi yw'r cwestiwn hyn. Eto, gweld patrwm yn y cwestiynau. Mae rhain yn cwestiynau o papurau 2022-2021. Felly maen nhw'n tebygol i gadw patrwm tebyg neu'r sgiliau tebyg. Felly os chi'n llwyddo wrth adolygu cwestiynau fel hyn, gobeithio bydd chi'n llwyddo yn eich arholiad. Felly'r cwestiwn hyn, mae yna petrial eto. Mae hyd ochrau petrial yw 2 lluosi gyda cromfachau o 3a minus 7 centimetr a 5a plus 4 centimetr. Lluniwch fynegiad yn hermau a ar gyfer perimetr y petriol hwn. Rhaid i chi symleiddio eich mynegiad. Felly, i lwyddo'r cwestiwn fel hyn, a cwestiwn fel pob perimetr ni wedi gweld yn y sesiwn heddi, mae rhaid i chi cofio bod perimetr yw'r holl pellter o amgylch, sef y 2 3a minus 7 adio'r 5a plus 4, ond adio'r termau dwywaith. Felly ni gallu ysgrifennu yn pob rhan i hyn, felly 2 3a minus 7
sydd ar hyd hwn. Adio'r uchder o 5a plus 4. Cadw mewn cronfachau i wneud yn digon glir. Ni wedi adio'r uchder, ond ni'n gweithio nôl yr hyd, felly term o 2, 3a minus 7 eto, ac uchder unwaith eto, sef 5a plus 4. Felly, mae'r marciau yn mynd i dod trwy symleiddio. Nawr ni wedi defnyddio'r diffiniad perimeter, mae rhaid ni symleiddio. Felly, trwy agor y cronfachau, bydd ni'n dechrau gweld 6a minus 14 plus 5a plus 4 plus 6a minus 14. Felly, ni'n agor y cronfachau a llosi'r gwerth y 2 pob tro. Plus 5a plus 4. Casglu termau tebyg, felly 6a, 5a, 6a, 5a, sef 22a, minus 14 plus 4, minus 14 plus 4, os ti'n gweld, mae minus 14 plus 4 yn minus 10, ond bydd 2 o'r rhain gyda ni, felly minus 20. A dyna'r mynegiad ar gyfer perimeter mewn termau a ar gyfer y cwestiwn hwn. Felly, i orffen y sesiwn, gobeithio chi wedi gweld lot o gwestiynau TGAU heddi sy'n gweithio trwy newid unedau. Defnyddiwch perthynas rhwng hyd, arwynebedd, cyfaint, a ni wedi defnyddio lot o'r dulliau hyn i lwyddo yn y cwestiynau. Gobeithio chi'n cymryd mantais o mwy o adnoddau sydd ar gyfer ar wefan e-sgol, a gobeithio bod chi'n defnyddio mwy o sesiynau wrth i chi paratoi ar gyfer eich arholiad. Pob lwc i bawb. Diolch.